كربان ولا كيغلا من بستانيون الدخان يعني في جنة كتاخن. أرجع بتانك تينارن ونا إكسابا كن الله. إلين أتاهم بس كن بولك تا. أتاهم بولك هي لغوي كي تميل بات. روسر كتان الله رني من أنو في سالس كي تختن بريير دان هو كن هاتوا. وغو كتان يه تاخن الله. إتو وغو تهات إين دان ألقاسكا. Tühellere uttan kuttananlar panikalan uunu istan köyheller. Oltun müveri köyüz ki onun manu oğul götü veher. Min kolore tekat babudun doğru samarı dakika köbonu hüsteke giyini yürettim. Ol yürep bitti münni toşta kat bir gün. Bir iki kilometre geç yedemin kat batar. Kilometre kat bir bulakına cebo hata atılır. Uzu benim mantanını beya kat bir gittim. Карбаан көрүнгө осуна мной. Хама чептин көрүн брастен. Онтон кроль, кроль на спине ден бар. Жок сыр хат бейден. Онна батир пляй. Батир пляй га болла ана осуна мном эдер оглар хат бейдер. Мин жон осуна мном браска онна кроль гөрте. Кроль самый на грускалах. Кеге бытчынын туун тыңан батыр дедир. Иде хат бейдер оглар грузной клеткалын ахайдар. Кенел менак темный баттар. Приехал уледир, иди на таган уледир, битунет кинет. Тебен им уледир. Тебен уведенар, он уведен кей атаны толкуй дуэ. Олаг атаны. Улекен и такат батаку улеян бапши унаган. Кылай бутын ахан калар. Байкалга хоть юлюбин тымны уга. Вон вон ки кразыска. Курак тихе кыттамын. А так, че кыхынгы тымныга болай 200 кразыс убы температура. Онда бейлем няки хынгы. Байкалга ал түнчөт эки түнчө жүрбө бир жүрбөктү жүрбө үч сындарга үч сын кытынды. Биз медаль алдым күрактан онда баланы именно күрактагы бир эмага бар. Отонда мен хама хастака бачы мигтан хастак кимде о. Уну ал 615 сактан кита күрактагы. Базарасты тумандан түян кал. Онтон жай. Дистанция баланы 1 метрден хаалан 100 километр гетти дистанция ким баала. Карбаганы бола мен уже бегенсиз бола карбаган. Амур өрөскө. Жонда каракан этек сырмалы. Балаганын бүтүтө. Тахырга улуса 12 15 градус это күн арыда. Аны бала угуп температура теме 10 10 градус эрете. Марафон ол бүс абытонда. Часты вот тут у меня те, те вончелы километры, хоть бы не километры хат бы где, он на. Черняева где там карбам бы, то как мне благовещенская гала хат вас потом. Да то на устаиден. У вот тебе когда понятно, благовещенская на хата тут он бы тебе хай гибут. Корот просто хам даран диета вот он лохата. Он то так с вот когда кулянет было то ахтенно. И те китай, а мудрый уже китай костентора. Тут у бога Суднолара мия катедра логатын современне. Благовещенске нахаче тутулу бите ханан. Он тугайм китай болаган. Ите икетенте сюрбе бирилга. Отан мен урут эметим нуга хетю гюретим. Чагуан сылларга. 202 голорамын кварталга микрорайон голорам. Отан ши джомуттан берелі бите болу. Бихин ебет тюхеда крыйдар тоған сағыры тиедлі. Пупайка сон ден ола жетел кеппеде та көһөн тимнеге бион азгыраск. Бихе эте хатыбыт оны калатта таксар ол таксан баран кирерген үсө муз көтөн кирер. Ния таңын кэдясын таңналлар деп оны мин томап не жет. Эпит анан бүтөт. Бетин аллаха кыллар этлери төрөп үттерин. Оны ал каханы тоңну бу сылай деп үттен каханы эппеттен олок үйлерге. Каханданы. Ото ела гавут үлхе пайден болан бихе көдө керекендиктен Атик тавака, балык, агабы балык сыт. Иннекенен постоянно гылы быха балык иген. Катыгы, бил балыгы, тогунок, бысталава. Халган халык адлы иген. Көп көрә тигенен устан алдан устун бара бит. Оны олок билеген атакан хакайда деп болла. Ол тигенен. Парокоттар суудуна бакылан ахар оны аган маннык суй согон кран сергиен берер. Оны да качайдыр. Уны да киллер атчы. Ана ол балык агылан баран ну кел кетүң айта. Бейби себеп бит надоел болот. Келен баран же бедире алган балтыбынан нар. Кымматылга же элбек оголак бул табат жөнгө. Постоянно күн айын ар балык тас келди. Аллаха үлехет бейдин кыллары тагабыт. Эдер эдден аллаха үлехет кыллары ки.
Совет председателя, колхоз председателя, он там келин был бы то. Вот он мне нахал Колодезенко Варвара Игнатьевна. Он на Колодезенко Панасий Федорович. Алтон сылбит голод бы то. И то, что это Аллаха бриллиантовая свадьба на билеты опит. Улуска бастака свадьба это. Алтон сылбит голод бы семья. Там полугубер. Бегит дёмути елага бот олох чёл олох тусбут. Улеттатна билбет дёнетлер. Олин бихал того мирну китилипит. Табаха рыгаева в шехествака. Оғады мин ха тихай, наха кубыстанен этим. Наха скромный был Аллах. Аллаха. Олох бейвин кубыстан карскал диспет этим болаханы. Олоха билага дит. Урукку сақа ота хайын пасаяны бихи улетчи бутнар. Бихи школа кирипитте хаттас буттан урукка хайыны бухи улетчи. Онтон токсус лас кендиттен гелычке партия теребиттіра. Аллах юн экспедиция линетнен канды аулана лихай даулакан хебиске билме Аллах юнске комплексине экспедиция бар. Ол бола хайын оолору муннанлар лагыр кеп бутта. Ону бар ону ие биттен бедели биттен кайдат мен. Нахан тирегер кедим кая хаджар бун. Ону бихе кирес калдя школаттан он уолу талбыттара. Ону бир ехидек бут. Каяга 100 километр дагы кете каятелен бран кәсбиттере. Онда да кытана осы словиете билин олаганы улакан таңас да хуа. Эдгә вайке да лак бу донка бүтүн нехтиян калар күн арда. Көмүс суй ерете бит лотогуна. Онны береме пе ката көмүс суй ерге. Алтан батагайын көрдү бу онны. Онны түгә. Кас лотог айманны хуй да кай хим бит түгәр калар көмүс. Күн ай 5 километр хамыктак бу донны шагамер дебет. Мен ағаттыбын, оны писады дейбін, оны қасы пробаны лала бұд манны кумағу амбаран хунқыға бәлеті әне әбін. Қасы растаяния қампып бұн, күн әйі бүтіні растаяния бүтін бәйбіт ағы бұд қаман. Онты кейі бір дәтінден кәлі бүд, күні бұл оны кілді бұд бәйбіт. Геолог тақ бұд, руководитель, ол онына кене қабер әбіт. Ол тұғынан көмес, ол ұларың әне тұғынан бақшы, төбе қақ бұл. Урқы итілі бүт, баспитание бүт атын бұл. Олах ким да олтуғынан токуй дават ет. Ахалық бола келептен хуоқ, нар галетіні нағаны деп бұд. Бастан ол геолог күнгі түйттю галеті берер ет. Оны олақ кейхан хылайын естен келіп топоққа бұд. Олғын 5-16 лақамны едер болаттар қамтан. Онтан кейхан келін ирис бұғаран, илі макарон бұғаран, мантушон кәні кіттағы бұд бұд ағалық. Атын оны олған тоқта олған ауа. Эст камнастен тохта хох просто. Онны кедяма, чистое патриотическое воспитание. Мен меңалдан, томполуғын меңалдан нехеге түрәбітім. Первый майга түйдің алта халлаққа. Сағым хоторы ұтым бұл, хеттуан хеттім, хеттуан ағым болар. Уже сасыратты. Мен екускай кора колок сүйбітім алта онте хал болла. Бастамадына келер бәрт онте, онте тас тие бәрті проспекке. Он на бить у него массе это валлать. Он там был келин Алтон, это Алтон, это КПД тут улан, Петр Алексей, он там галан тут улан, хотя бы не газ. Манда я кусал кодака сахара яхтате, бегана, основном студеннер, это валлать. Один хахого таптовска хахалы кепсепете, таптовска дута замечание берелда, то бегает толгит на кепсетарете. Неуважение общества, а там, где у вас там какие-то. Меня нучелом какие-то веремите. Манна связка дана, он нам так кинергата товар стан, тенга ханкала, тенга ханьерда. Белин это товар ставит. Студенты идет там на ханьерда, техникум сборная команда тире, тире бим ханьерда идем бы. И кисер изряд норма на толор бит, чуть-чуть на бранье хвиле. Бо алтон Алтаған бақ, бағылаға тәрі. Мен бола бастан маңның сивияс техникумын бітер біттім. Алтауыны сыларға ол кәнеттен болағына намаз вирскайға маңның үлліян еген. Кейін, ЭБМ-ден, электрон вычислите машинеден тыл үйеді бітті, де онына ЭБМ-ға маңның ікке болан бөріне бар бұд. Намаз вирскайға университетке, академ городок. Приколодной математика факультеті гар. Программисты дейтігер. Онны үйренбеті оғылырым, тұварыстырым бұл балылар. Математиктар бары. Иван Егорович Егоров, академик білейін, доктор науқ. Шамаев Ибан Ибановыз.
كادر داشي بسكاي يعني ماتماتيك ترمانا بترمى لامبا بتسليتين سنتر برنامج بيتنا отдел за бюджетом, отдел эксплуатации ЭВМ, электронного вычислительного машин. Он была Олхана Аванасынларга, производство там направление берен только МВДГ, вычислительный центр Ахлада, Ахлада где вот то, МВДГ, Аванасынлак. Он на миген, он на направление берен, он на гипотера. Олин он на, он еще издела тугар кюхан калбыт. Бастан хочу говорить, тесно говоря, бастан говорить там. Кам нас вон нахалтер битим, над бабкам хагаптан аалды битас нуля. Из дела органтан пенсия так самарам бит, манна конкурс билер битире. Кадир ман нахагаре кадирская школа аалды битер онна директорге. Ону без кандидат болантан, онна данна битин берен объективке берен, онна хая биттан минутону конкурска кейм анам битим директоринен. Онна отон оолуру спортивне өттемин направлений бере хата битим. Марата оолат тарете, сүйіз бейонте о. Дюзи дога, самбага, баскетбол, волейбол, гиретан. Москва тиен касада икете курахте депет. Олар чемпиондан калбиттер онно. Бу мен семьям хаскета. Кергенин бу атава семьонунан нучетлун уштала. Бу икке жыл болла ок болак тарта. Бу болла үс кыргыттар бу туума дийне наадеден. Үйүнү дүгүрактахтар. Бары чөл олугуту тухабыт сенерим эми. Алта хасырдан батыгындар айдын самородагынан. Онда като келле батурга ханка үйретелебетін. Сенербін барытын. Икі қос сенді ақпен. Бары хатан қарпылылар, хатан қынкылылар. Бұ дейін орта күз ғытуыны назол отыздай дабыты. Малай марафонға үйретті ғылайы. Қарбағанға қоракы чемпион қалабыты ме. Кене ола Максим әме ғытуыздай дабыты. Әме қарбағанға әтті сақсыз қыласқыманы. Это сколько чемпион давит. Алдан көмегер давит. Ем тоғына материал көрді. Хеде айтты бұл. Мен бұны сынаны әркепкі қағыз тайды аным болды. Қағыз тайды аным анна. О, жүсе дөтірені бар. Браво. Браво. Материал комия ем тоғына әркепке. Бәлі әппі қарсы қылырбын алдың да. Дөттен аға айы қартысқа бар. Ай, шуэте бағы бағы амақта. Дүйсе Дмитриевіне бігі енер бет алдан көмегер 30 сыллар көлі әбіттірі. Бастықы сақағыр күттірі күмсі мұжызға бүкеп кіна. Енер бі 32 ғылла аққа кәккелі әтір олар бұ. Алданға қарсы қаты өлі. Незаметіне ол ағыла. 32 ғылла аққа төлі. Урокка хыкка акпытын, бұл үйсе Димитер мен тағар бұтын, көр бұтын. Онтан бұ, кені ға тағар бұтын. Бұхи ебіте ол көміс көлі әбітін, тұхынан бұхи ғарда құты ола көп сәвет әті. Онтан бұ қасқаны көрім барам бұл, мен ебіттен қыкка аған барам бұл, күйім қыттан, ұйып бұтын. Ол үнне болы, онына ол ағына журналист Игор Апкен, Пьер Игор Апкен, қыкка статия тағар бұтын. Оны аған барам бұл, дейін ебітте итлас бұтын, ием көп сейл болы ол. 32 жылдағы мен алдантан томпо ұрыңынттан. Оныға оңғачы соғынлар, хайын бес егер қоңналылар кенден. Бес күз, бес ол. Оны герой оқлоқып бар, Пекла Павловы бар, Дария Кірбаша әпкенеден. Кыргыттар хаты үс үйі бұға, өріс берігінен оңғачы соғынлар, әрбейлеқтер, сүгелеқтер. Оны мас әрбәнлер, ағын ер парақоққа. Махы беренлер, кенерге тей бұрдық беренлер. Онын ағанлар көхін алтын еге ұсмайға тейенлер. Күдімақ керен дәлбі тоғанлар, таңастар ғаптары оқ боланлар, мұстанлар мұнияқ табыттар, құрықтар төніне қайын дебіттер, көйін тейе оқ бұд дәлбі атықтанлар. Оны болла бігі күмсі болар бұд, жүрбе хаста ақтар кенлер. Менем оны жүрбе хаста. Оқ тейек тәк біттенлер, дәлші алданға тейенлер. Ем кешірінен боллана тоқ кіне қатас көрілігіден комсомойске тәжітті критерінен де алданға көміске ұйталыр бол бұттар. Оны білі қатас комсомойстары кімді барған бағар бата қабет, ол ем білі комсомойске тәжітті критері боларын бұйытынан ем бәйті барар кәттей біт. Ем Петрова Екатерина Ильинична үті-қоту бәйті көқтақ бәйтін көнір тәтенек бағай.
إدردنا أوتيان باتسكي هاكا شاكتيركا شوكلا Павлова كماندا تجر يلدير بولبوت هداك تودرين شاكتا يلدير تبت تونان تهبت أتكات كاليبت رودان أتكات كاليبت رودالر وأنتم بلا لبيت كنن بلا يهتهارلر بيت شاكتا ديرتن توخ بلا ديرين بلادي وأنا بلا أنا أونو كهجن تاج كنن يلدير أنا إنيم ال يجين تقرا أتا أتا نريد نريد أرماتشستان بلي تمنونو كهجن يلدير بلا تردي Оннук бир жыл чөйдү лемрен хыстарын эдден катаска келер төннөн келер. Онны баланы ол катаска келем баран. Аны бастакы төрдүс жүз Стахановка сөйлөттөр кыттылактары болор. Аны ты хайстутун бастакы Стахановкалардан эми биддестере. Условийлары кухан болондар көен тулуй батыр бит. Оны олаптыр өтлері сыл боламы кәлден, нәрекі герой құлы кафығал боламы кәлден, сынғана негіні кәлден, кем төбір көлі өні кәлден, төні бүттер. Ота бігін ебіт үз сыл кәлдер. Әні ең әме, лүйседі бүттер, хыл боламын төні бүтті әме. Төнінен балтыра хыл боламын төні бүтті. Бігін нәрабала кәне кем, ол Дарья Кірбершапкина, орна Бо бихия бит тоғынан статиялар, ұрып тақсай деп тара. Они были в первый день бо томпоға күхіл знамя, күхікі тақсай деп тара. Бо баллағана тоғын чөз сылақы тақсы бұл та. Онына баллағатын, ие бітті кәпсейді ол шақтыға, ісі кем, Люсей Дмитрина епіні көрі, наға нешкеға условия үлі біттер. Тымны условия, аткачысынан, наға ғырақан үлі, ол ғынан баран. Таңаспы бұлан, наға нешкеға болар етеген. Оны тақсамы жүрсі құрдабыт, олатта кейін құрдабаттар олеген түні ғырытындан еген ғандалар болмайды. Бұл балағына күхіл зынаме қағыққа тақсы бұта, ол бастықы комсомолистар, промышленіске тенілі әбеттерін. Манна құрылды бұл подробында, онында мінеме еме интервью бербет, онында балағына кені, екі сылғар үлелері дақтарына сыка комсомолын секретары келер, көсірептен. Ол кені кен бидің кеніттен шақты имені көсірі бәден аттылды. Оны бігі ебі тоғы олан кәпсейді де тұқтен. Бәде кені онынай дән стақадыпқы болар, үші сылғар. Онына бәкінка бәләқылар. Де онына хамы үйір бүтім ол дейір, бәкінка бәләқ. Олағаны бәкінка де хуақ болар. Оны бәкінка бәләқ үл бүтім, онына наға үйір бүтім де кәпсе үгі тілінлері де. Онына бұла бұл сақалар промышленіне сайдыртығырден әме бұл күйім қағы кәмес сәте етақсы бұлта. Манна мен құрып бұттара ол көміс көлілі әбет, томпо кіргіттарын тұғынан. Манна бұл ана Наталия Степанова ден. Ар күйіп үлі әйті құрып бұл, зәбін үсі. Онына қағы кіргіттара бұл үс сұл ғыдданлар онына бәне нүтчелі сөйді біл бәттер бала. Оны нүтчелі үйін кәпсетерге өрінбеттер. Нүтчелі жаттарын кетті бірге айданлар. Нүтчелі білелі. Ол ең бігі ебеті мен нүтчелі олақ үшеуді кәпсетер еті. Оны қадыны өрінбетті болы, түйет қыласы өріқтәкі. Оны ол алданға айданлар өрінбеттер. Әдер бай үйіл бәлі ауылы. Иті шақты болағына, әбеске, үйіске, бастығы комсомолске шақты үсісірге. Иті олақан солталақ. Мен ем тұғынан ішен материалары құрып қомия бұн, оның ісі бүгін әме онына үші әбі қомияры ішен материал көрдік әлбетім анын арқиыпқа. Үрді әлбақ материалы, яны құму ере өйкенде. Ұлақан жылығында оңыры өйтжаған. Ебі жомыр тұғынындар, оның анына жұмын алтын кенігеттен мейл бұттам, анын ем тұғынан әмек, әбі семья бұт тұғынан кенігі әме құрық бұттар еті. Бігі жомыр тұғырыт, ол бейлерін тұстырынан кәпсеп әттер, ол бейін ебіт, оның ол Люсей Дмитрина. Ете, білсей хуақ болдайды. Оның бейден қағында кәпсеп әттер. Ота бұл арқып бейгені мән білсейіндер дәдім. Материалы мәнді кәнен арқыптан бұл ұлабыт. Бұл арқып кәлбек материал бар. Ол ең ғыдден онтан білсеймет. Ол бейі жөмі қанта білектер ол. Бейі оғылар бұл мәнді білсейем, мәнді арқып көлір олары болуын. Хуақ болдайды. Олақтағым. Мен сана бар кейін қата түйірі қайда түйірінен. Онында кейін бәйін олыққын бәйін Құрттан әліға тұтылықта, бәйін қайдан ұстыр бұтта. Инне бұла ие мәтәреті, ие бі пейін апасын аянна. Жонғы түйінің орын,
جونو كتا كبستين. يتوى قهان بارا يتوى نن تنجي دي.